Ah, okay, today we are going to learn about this one, writing class, and there is some text. Nah, ada naratif teks, ada recount teks. Nah, ini ngomongin tentang pas sesuatu yang terjadi di masa lalu ya. Kalau naratif teks itu a text to amuse or entertain, untuk menghibur, menghibur the readers, pembaca, dan untuk menceritakan sebuah cerita. Jadi kalian nyeritain sebuah cerita ke seseorang. Nah, ini ada jenis statusnya, nanti ada orientation, pengenalan, ada complication, resolution, ini dari masalahnya. Terus ada reorientation, ini opsional ya. Penjelasan. Nah, biasanya naratif naratif teks itu ngomongin apa sih atau nyeritain apa? Ada fable, cerita hewan kayak si kancil itu. Ada apa lagi? Sound the Sheep nggak ngomong ya? Si kancil apalagi itu. Pokoknya cerita hewan ya. Terus ada fairy tale, ada dongeng Oh, imajinasi. Dongeng imajinasi itu apa contohnya? Timun Mas. Timun Bukan Cinderella. ya, Cita Rakyat. Snow White. Timun Mas, Cinderella. Cinderella Cinderella. ya. Oke gitu Cinderella. ya. Terus ada folktale, cerita rakyat. Kayak apa Terus contohnya nih? Maling kundang. Malin Maling Kundang. kundang. Maling ya. Maling kundang. Rasain sakit. Oke, terus ada Bumerang. ada mitos. Ada mitos nih, banyak mitos ya. Ada Apa? apa? Satu suro. Satu Malin suro. Kundang. Ya, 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 ya. Oke, satu syuro. Aduh, bentar. Iya, itu mitosnya yang serem-serem. Padahal nggak serem, Mister. Ya, ya kalian bisa cerita. Ada apa ya yang terjadi kalau malam satu syuro? Ya, misal kalau dulu ada kejadian apa, you can tell about that. Kalian boleh cerita tentang itu. Nah, ini domain language-nya ya, karena ini ngomongin masa lalu, ya pasti pakai past, pakai tenis past ya. Terus using traditional word. Once upon a time, pada waktu itu, first, One pertama, on the kemudian, time. finally, at least, seperti itu. Far away. Bentar. Nah, contoh di sini, contoh ceritanya adalah, nah, Snow White. Saya pilih siapa ya? Zaskia, are you there, Zaskia? Zaskia apa siapa ya? Yes, sir. Oke, can you read this one, Snow White? Oke. Oke, come on, Zaskia. Ini open cam nggak? Ya, you can. Oke, wait. Nah, ini contohnya ya. Come on, Miss Zaskia. Snow White. Once upon a time, there lived a little girl named Snow White. She lived with her aunt and uncle because her parents passed away. One day, she heard her uncle and aunt were talking about leaving her in the castle because they both wanted to go to America and they didn't have enough money to take her. She did she did she did not want to her uncle and aunt to do that, so she decided it would be the best if she ran away. The next morning, she ran away into the forest. Then she saw a little cottage. She knocked, but no one answered. So she went inside and fell asleep. Meanwhile, the seven dwarfs were coming home from work. They went inside. There they found a little girl was sleeping. Then she woke up. She saw the dwarfs. They asked, "What's your name?" She answered, "My name is Snow White, Doc." One of the dwarfs said, "If you wish, you may live here with us." She replied, "Oh, could I? Thank you." Then she told them whole story, and finally Snow White and the seven dwarfs lived happily ever after. Oke, thank you, Miss Zaskia. And Mr. Isan, Haris Isan, are you there? Haris Isan? Hello, Haris Isan. Oh, you know one. Miss Nabila, are you there, Miss Nabila? Hello, Nabila. Hello,
Oke, Nabila, come on, translate dong. Eh, pada zaman dahulu Ya, hiduplah perempuan kecil bernama Snow White. Dia tinggal bersama tante dan pamannya Bibi ya. karena orang tuanya meninggal. Alright. Pada satu hari dia mendengar pamannya dan tante berbicara tentang akan meninggalkan kastil karena mereka ingin pergi ke Amerika dan mereka tidak ingin tidak punya beberapa uang, Tidak memiliki uang yang cukup. tidak memiliki uang yang cukup. Terus, Dia tidak ingin pamannya dan tante pergi, tidak ingin begitu, tidak ingin melakukannya. Tidak tidak ingin melakukan itu. melakukannya. So, Jadi dia decided memutuskan lari, akan menjadi apa? It would be the best. Akan menjadi terbaik akan menjadi terbaik if she run away. Apa run away itu? jika dia lari. Bukan lari, run lari. Run away itu kabur. Kabur. Nah, terus Dengan kabur. Jadi pagi selanjutnya dia kabur ke hutan. masuk Lalu ke hutan. masuk ke hutan. Terus Lalu dia melihat kotak little, apa ini? Kotes itu rumah kecil, kayak ya apa ya? Nah, pondok kecil. pondok kecil. Dia mengetuk pintu tapi tidak satupun ada yang menjawab. Jadi dia masuk dan fell asleep. Tidur. Jatuh Ketiduran. tertidur. Bukan Min- jatuh. Fall asleep itu ketiduran. Ketiduran. Nah, Meanwhile itu. ya Tetapi meanwhile, no, bukan apa? Sementara itu, sementara itu 7 kurcaci datang ke rumah from work dan they went dan dari ingin kerja masuk pulang ke rumah dari pulang dari kerja ya. kerja dan masuk ke rumah itu. They There went inside. Terus dan menemukan gadis kecil tertidur. Lalu dia terbangun, dia melihat kurcaci dan bertanya, siapa namamu? siapa namamu? Dia menjawab, nama saya Snow White. Dok, apa? Dok itu nama salah satu dari kurcaci. Oh, Nah, one iya. of. Dok, satu dari kurcaci berkata, jika kamu ingin, kamu tinggal di sini bersama kami. Dia menjawab, oh, bisakah? Terima kasih. Lalu dia berkata, Told them. Dia memberitahu mereka. Sorry, ini kurang spasi ya. mereka. Akhirnya Snow White dan 7 kurcaci tinggal bahagia bersama setelahnya. Oke, nah itu cerita tentang ini ya, tentang apa tadi, naratif teks ya. Nah, sedangkan yang recontext itu recontext to retell something, menceritakan ulang sesuatu yang terjadi di masa lalu. Dan untuk memberitahu a series of past events, serangkaian peristiwa. Nah, seperti biasa, yang pertama ada orientation, pengenalan, apa nama subjeknya, nama pelakunya dalam cerita itu, terus juga tempatnya di mana, kapannya, terus ada event itu rangkaian ceritanya, terus juga ada reorientation. Nah, contoh dari recontext adalah ya pasti menggunakan past ya, teknis past, karena retell something happen in the past. Nah, contohnya adalah ya an event, sebuah peristiwa, pengalaman ya, sebuah pengalaman atau biografi seseorang. Nah, ini ya contohnya ya, an event. Jadi kalau recontext eh, yang terjadi pada dirimu, an experience, pengalaman. Tapi kalau naratif text, kamu menceritakan cerita untuk
menceritakan sebuah cerita ke teman kalian. Itu perbedaannya ya. Nah, kemudian contoh teksnya apa sih? Di konteks itu ada my experience to ride motorcycle. Siapa yang membaca nih? Who want to read? Siapa yang membaca? Can I, sir? Ah, ya, you can. Come on. My experience to ride motorcycle. One day, when I was 10 years old, my father bought an old motorcycle. That was Honda 75. I thought it was small-like object and easy to ride it. I persuaded him to teach me to ride it. Firstly, he refused my request and promised that he would I teach me 2 or 3 years later. But I still whimpered. Finally, he surrendered and promised to teach me. He began to teach me riding the motorcycle around a field in my village. He was very patient to give me some directions. I was very happy when I realized my ability to ride a motorcycle. Yes, I can. One day later, when I was alone at home, I intended to try my riding ability. So I Jenker tried Oh, bravely. itu I tried ya. I tried. Okay. Tipe. So I tried bravely. All ran fluently in the beginning. But when I was going back to my home and I passed through a narrow slippery street, I got nervous. The control and I fell to the ditch. I lost my control and fell to the ditch. After that, I told him about the last accident. I imagined he would be angry and he never let me ride it again. But the reality was exactly on the contrary. He was very proud of me. He just gave me some advices. And since that accident, I got my father's permissions to ride motorcycle. Alright. Siapa yang mau ngertiin nih? Who want to translate? Want to try? Who? Siapa yang mau translate? Atau saya tunjuk? Siapa yang mau translate? Miss Caroline, are you? Oke. Okay, come on. Suatu hari ketika saya berusia 10 tahun, ayah saya membeli suatu motor lama. Ya. Motor itu adalah Bukan Honda satu, sebuah motor tua. Sebuah motor tua, yaitu Honda 75. Saya belajar. Aku pikir It was my light. itu Aku pikir itu kecil. Benda mengkilau yang kecil. Aku pikir benda mengkilau yang kecil. And easy to ride it. Dan mudah untuk dikendarai. Terus? Persuaded itu apa ya? I persuaded him. Saya persuaded itu apa ya? Membujuk ya? Ya, membujuk atau menggoda. Him itu ke siapa ya? Ke father ya. Saya membujuk ayah saya untuk mengajarkan saya untuk menaikinya. Pertama, dia refuse. Apa? Refuse itu kayak reject. Apa reject itu? Menolak. Oh. Pertama, dia menolak permintaan saya dan berjanji that he would teach me. Ini I-nya nih dihapus ya. Nah, ini nggak usah pakai I. He would teach me. Dia akan mengajariku. 2 or 3 years. 2 atau 3 tahun lagi. Tapi saya tetap. Apa whimper itu? Whimper itu kayak
bandel atau ngeyel Bukan, gitu. merengek. Ajuk. Eh, Meraju, merengek. ngambek. Nah, Ngambek. Tetapi saya merengek dan akhirnya dia apa sih? surrounded itu menyerah. Menyerah. Dia menyerah dan berjanji untuk mengajari saya. Terus Dia mengajari began, saya. ya, began itu memulai. Dia memulai mengajari saya untuk menaiki Ya, sepeda motor around a field, sekitar sekitar apa tuh? rumah saya. Apa a field tuh? A field itu ladang. Oh, sekitar ladang. Ladang di desaku, in my village. Ladang di desaku. Terus Dia sangatlah apa passion? Passion Passion itu itu sabar. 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 Itu To give me some direction. memberikan suatu memberi perintah. some direction, beberapa Beberapa arahan. perintah, arahan. Some direction, nice. Terus Saya sangat senang ketika saya menyadari. Menyadari my ability, kemampuan. aku saya bisa. menyadari kemampuan saya dalam menaiki sepeda motor. Saya bisa. Terus Suatu hari nanti ketika saya berada sendiri di rumah, ya, I tended itu apa, Mister? saya berniat. Saya berniat untuk mencoba menaiki dengan hati-hati, bukan sih ability, sir? Ability itu kemampuan. To try my riding ability, untuk mencoba kemampuan mengendaraiku. Mengendarai. So I tried. Dan saya mencoba. Saya akan coba Bravely apa bravely? pelan-pelan. Dengan berani. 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 Oke, terus all run friendly. Semuanya berjalan dengan baik lancar pada di awalnya. awal. Lancar Di di awal. awal. terus Tetapi ketika saya sedang pulang, pulang ke rumah, ya, dan saya meninggalkan. I pass through. Pass through itu melewati. Saya melewati A narrow slippery street. Jalan licin yang sempit. Saya sangat takut. Nervous apa? Gugup, sorry. Saya sangat gugup. Kontrol dan I lost my control ini. Sorry, saya ketinggalan. Saya kehilangan kontrol. Dan I fell to saya the ditch. merasa bukan merasa. Jatuh. Saya Jatuh. To the Saya ditch. jatuh. Apa ditch? Parit got. Iya, bisa Parit, parit, ya? bisa Got. selokan. Selokan. Comberan, ya. Itu Jawa ya. Terus Saya jatuh ke got. Dan ini sama ya, langsung ke sini. After langsung that, ke mana? After itu. Setelah itu saya memberitahu kepada dia tentang kejadian tadi. Saya membayangkan. Saya membayangkan dia akan marah. Dan dia tidak akan mengizinkan saya untuk mengendarainya lagi. Ya. Tetapi pada kenyataannya saya exactly on the contrary, justru sebaliknya. Justru sebaliknya. Terus he was very proud of me. Dia
dia sangat bangga kepada saya. Ya, terus? Dia hanya memberikan Some sebuah advices? apa sih tadi tuh advices ya? Nah, Nasihat. nasihat. Dan sejak kejadian itu saya mendapatkan My father permission. perizinan dari ayah saya untuk Alright. mengendarai motor. Alright. Thank you, Miss Caroline. And now, guys, please, because I know that you are from Sumatra, Kalimantan, Java, Nusa Tenggara. I want to know about bentar. The first is about kok gini ya, bentar. I want to know about the folk tale or myth from your hometown, guys. Do you get my point? Folk tale Yes. and myth from your hometown. Anyway, Miss Vita, where are you from? I come from North Sumatra. North Sumatra. All right. Bimo Arya Seto. Anyway, where are you from? Sir, Where are you from anyway? I'm from Jakarta. Okay, Jakarta. Please, guys, all of you, please write and then tell about a folk tale and myth. You can choose one, folk tale or myth from your hometown. From Jakarta, from Surabaya, Nusa Tenggara Timur, Barat, Kupang, or Sulawesi, ya. Anyway, how long do you need? 10 minutes, is it enough? Miss Siti? Zani? 10 minutes, is it enough for you? I think this is for our homework. Okay.